to date. Meta 7. edycji terenowej masakry. Jak się biegło? Fajnie, fajnie. Ciężko, ale fajnie. Jakaś przeszkoda właśnie najtrudniejsza? Oj, niech pomyślę. To z tymi wiadrami, czerpanie wody było ciekawe, ale trudne nie było, było ciekawe. Jedna ściana taka bardzo wysoka była. Faktycznie był problem z pokonaniem. A tak poza tym to nie. A jakaś najfajniejsza, taka, która najbardziej sprawiała przyjemność? Wiesz co, takie pytania zadajesz trudne na mecie. O, najfajniejsza. Meta. Tak, zgadza się. Która edycja? Pierwszy raz tutaj jestem. Będzie kolejny? Wydaje mi się, że chyba, że będzie. A co skłoniło do wzięcia udziału? Wiesz co, ja rok temu zacząłem brać udział w takich biegach przeszkodowych i czy mi się spodobało? W jakimś stopniu mi się spodobało, ale ja jestem biegaczem takim klasycznym, a zauważyłem, że przygotowania, że trening do tych biegów przeszkodowych powoduje, że w tych biegach klasycznych jestem jeszcze lepszy, bo to wymaga takiego treningu ogólnorozwojowego, przygotowanie do tych biegów przeszkodowych i to jest właśnie fajne. Czyli same plusy. Widzę szeroki uśmiech na twarzy, więc jednak takiego zmęczenia nie ma. Już chyba szeroki uśmiech, bo wydaje mi się, że wygrałem, ale jeszcze czekamy na następne fale. No, Zobaczymy, jak będzie. no to dobrze. Ja bardzo życzę właśnie samych sukcesów, dalszych biegów i mam nadzieję, że do zobaczenia i to nie raz. Dzięki, do zobaczenia.